Стратегиялық менеджмент жоспарлау қағидаттары мен үлгілері. Осындай атаумен Нұр Отан партиясының жоғарғы партия мектебі оқыту семинар тренингін өткізді. Бұл игі шара партияның орталық аппарат басшылары үшін арнайы ұйымдастырылды. Мақсат тыңдаушыларды стратегиялық жоспарлау әдісімен, оның қағидаттары және үлгілерімен кеңінен таныстыру. Жиынға қатысушылар стратегиялық бастамаларды көтере білетін кадрларды даярлау қажет деген пікірлерін де ортаға салды. Бұл шара бір ай бойына жалғасып, партияның өзге де өңірлеріндегі филиалдарында да ұйымдастырылмақ. Әрбір қоғамда келешегін ойлайтын жоспар болу керек. Сол себепте Нұр Отан Халық Демократия партиясының жоғарғы партия мектебі де өз үлесін қосып отыр. Біздің бүгінгі таңда кешегі сайлауда Нұр Отан партиясы жоғарғы бағаланып халық дауыс берсе, біз енді сол партия кадрларын дайындауымыз керек. Сол себепте осы бүгінгі семинарымызда осындайға арналып отыр.